Дзӕуджыхъӕуы рымысыдысты зындгонд фыссӕг Хъамбердиаты Мысосты рухс ном. Поэт райгуырд 1909 азы Кӕрдзыны хъӕуы. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта дӕс азы йыл куы цыд, уӕд. Хъыгагӕн, фӕцард ӕрмӕст дыууын дыууӕ азы. Фӕлӕ ахӕм цыбыр цардмӕ ирон литературӕйы ныууагъта стыр фӕд. Йе мдзӕвгӕтӕ йын абон дӕр хъуыды кӕнынц. Мысӕн бонмӕ ӕрбацыдысты фыссӕджы курдиатӕн стыр аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Ныууагъта стыр фӕд нӕ литературӕйы, нӕ аивады, не взаджы, нӕ культурӕйы. Уымӕн ӕмӕ йемӕ ӕрбахаста ног уылӕн, ног поэтикон ахорӕнтӕ, ног хъуыдытӕ. Уый уыди ног дуджы зарӕггӕнӕг. Зынгӕ ирон поэт Дзанайты Нигер хуымӕтӕджы нӕ загъта, зӕгъгӕ, Хъамбердиаты Мысостӕн йӕ фезмӕлд дӕр, йӕ ныхас дӕр, йе рбацыд дӕр, йӕ ацыд дӕр ӕдзыдӕр уаив. Уазджытӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг концертон программӕ. Хъамбердиаты Мысосты номыл премийы лауреаттӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма мадзалы архайдта зарӕггӕнджыты къорд Уацамонгӕ. Зонӕм, афтӕмӕй Хъамбердиаты Мысосты номыл ис преми. Йӕ рӕстӕджы Советон Цӕдис куы уыди, уӕддӕр уыдис уыцы преми, стӕй Советон Цӕдис куы фехӕлди, уӕд иу 15 азы ӕвӕццӕгӕн нал уыди. Ӕмӕ та йӕ ногӕй сног кодтой. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы преми лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕстдӕр литературӕмӕ фыццаг къахдзӕф чи бакӕны, рагон фысджытӕ, уыдонӕн. Ахӕм изӕртӕ арӕзт кӕй цӕуынц нӕ республикӕйы, уый тынг базыгджын у. Фыццаджыдӕр мах нӕ рох кӕнӕм ирон культурӕйы, ирон аивады, ирон литературӕйы хорз ном чи ныууагъта, уыдон. Дыккаджы та цы кӕстӕртӕ ӕрбацӕуынц уыцы изӕртӕм, уыдон ахуыр кӕнынц ӕмӕ зонынц нӕ зындгонд адӕмты ирон ӕвзагмӕ, ирон культурӕмӕ бирӕ фарн чи бахаста, уый. Ӕмӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын нӕ республикӕйы культурӕйы министрадӕн, Фысджыты цӕдисӕн ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадон хӕдзарӕн ахӕм изӕр кӕй сарӕзтой.